Aro etia sam hoise, etu Nagaland Mon laga police aro tai la ghor manu khan ahi kene bhat khabo koa tu Jorhat laga etu Mitha Pukhuri te Naga Kitchen yate ahi kene bhat khabole ase. Etu Naga Kitchen ase. Efale aro sob team khan ahi kene eneka sam te bhuk laga para police khan bi yate sob bohi kene bhat khabole ase. Etia Naga Kitchen Jorhat te bohi ase sob. Aro Apsos pora moikhan Jorhat station pora rati 11 baji ulai kena ahi kena etia Morani ponchise. Etu Nagaland police la gari aro Morani te ekta hotel te etu apni khan Bolero khan, ki ki khan, Innova etu moi laga ase aro gari khan sob manu ahi kena rukhi ase. Ekdom afsos la kotha ekta, Jorhat te security system pura lapse ase aro Nagaland police khan eneka team ahi kena yate clue bisara tu moikhan etia tak clue eku nai. System tu etu CCTV la footage dibole para nai RPF khan, etu karne etia bahar jai kena Guwahati hoile bi other district khan te jai kena huda hudi kuribole ase. Already process tu shuru kurise. Eneka ekta moikhan common public karne CCTV footage tu kiman essential ase, apni khan bi public khan jani ase. Etu para para tak CCTV footage tu loi kena Guwahati hoile bi pahunchi kena etu chokri ke bhal para recovery kuribole hope roi ase. Aru etia Morani etu bhavan te moikhan bohibole ase. Good morning everyone. Aru etia tu moikhan Nagaland Police etu Mon laga team logote morning te etia takhan ke pick up kuribole ahise etu Nagaland Police laga gari. Guwahati te etu Mon te missing howa chokri laga inquiry kuribo nimite ulai ase. Etu Nagaland Police laga gari. Etu Nagaland Police laga team moi laga Innova te hali ase. Aru takhan rati alag jaga te bohise, moikhan hotel te bohise. Etu lobole jai kena ase. For keep watching Dipshekhar Northeast Vlog for latest update. Thik ase. Welcome everyone. Aru apni khan jani thaka nisina etu Mon town laga Axis Bank la employee Lina Chupe laga missing case te moikhan Nagaland Police, Hornbill TV team aru ghor manu khan etia Guwahati platform laga bi ki ki inquiry kuribole jai ase. Aru etia etu Jorhat par hoi ase. Aru kali rati moikhan ekta afsos hua tu Jorhat platform laga CCTV footage tu technically recovery kuribo para nai. High level te bi moikhan application marise hoile bi kiman time lagibo etu certainty nai. Etu karne moikhan etia sob manu kotha milai kene administration khan logote bi kotha kora pichete etia Guwahati ulai ase. Friday, Easter Sunday bi jai. Jorhat par kuri kena etia jai ase. Time lagibo 5-6 hours, to accordingly administrative process ki ase Guwahati te bi kuri kena bhal khobor ekta pabo koi kena hope kuri kena jai ase. To apni khan la bi kiba suggestion nohole apni khan bi kiba clue paise koile feel free contact kuribole paribo. Aro ena kuri kena pura team Guwahati phale jai ase. To for more update keep watching Deep Saikia North East Vlog. Aro ahi kene etia Kaziranga Wildlife Sanctuary ponchise. To Kaziranga Wildlife Sanctuary la beach pora etia speed limit bi 40 ase, nohole 10,000 fine. Etu pora aste aste jai ase. Scenic beauty tu sabi, cha pata bagan, highway ase. Mon, Tuensang, Zunheboto laga rasta bi eneka hoise koile kiman bhal na, hoile bi ketia hobo? Assam te eneka ahile Nagaland la rasta ke yaad ahi kene mon bishi bikhai o. Ena kuri kene jai ase etia. Kohora koi kene ekta jaga ase, tate bhat sabji bhal ase, tate khai sabo. Ena kuri kene etia Kaziranga Wildlife Sanctuary par kuri ase. Aro Kaziranga ponchi kene bhuk laga pora pura team eneka traditional local thali ena kuri kene eneka bohi kene hotel te bohi kene khai ase. Etu etia Kaziranga Wildlife Sanctuary te Kohora koi kene thaka ekta hotel te ase. Guwahati jai thaka time te thik rasta te ahi kene etu Hotel Kharali koi kene yate din laga bhat khai loise. Aro thik etia ephale pora etu moi laga gari, Nagaland Police laga team aro tai khan laga ghor manu aro etu lady police ekta bi ase. To ena kuri kene etia highway, National Highway 37, yate bhat khai kene aro Guwahati phale move kuribole ase. Aro ahi ahi kene etia Jorabat, kuntu Guwahati entry kuribole laga first jaga ase, etu ponchise. Din bhor ahi ase. Etia tak to eku teneka result aro ki ki laga khobor to aha nai. Hoilebi moikhan morning pora ahi ahi kene etia Jorabat ponchi kene Guwahati phale jai ase aro. Aro Guwahati ponchi jaise ami khan team tu. Etia etu Khanapara veterinary field laga. Etu tu kunuba apni khan chopper dikhi ase. Election te bera bole laga minister, MLA khan etu chopper khan use kuribo. Etu thik dikhi thaka tu chopper. Utu ekta duita chopper dikhibo. Etu kali pora election meeting khan ki khan hobo. Aru ena koi kene etia Science Museum laga side pora moikhan ulai jai ase Guwahati platform te. Aru etu chopper khan ahi kena ase. Ekta tu Mokokchung registration ase, dikhi se. Chopper to. Aru etia moikhan Guwahati ponchi jaise. Guwahati platform te etu ponchi kene etia thik counter phale aru etu khan laga inquiry nimite ready kuri kene bhitor phale jai ase.